Hola, ¿qué tal amigos de YouTube y suscriptores de este canal? Hoy voy a reparar este ventilador que están viendo en pantalla. La falla que presenta es que no sopla y a su vez tiene un ruido. El ventilador tiene varias funciones. Acá de este lado hay un temporizador. Si queremos ponerlo a trabajar 20 minutos, 40, 60, el tiempo que ustedes quieran, mueven la perilla, lo ponen en el tiempo que ustedes deseen y luego automáticamente cuando cumpla el tiempo se apaga. Cuando está soplando, este botón que está acá es para ponerlo fijo o para ponerlo a girar. En este caso, el ruido que presenta es cuando lo pongo a girar, pero de igual manera el ventilador no sopla. Vamos a desarmarlo, pero antes de desarmarlo les voy a hacer una demostración para que vean el ruido que tiene. Acá lo tengo conectado a la red eléctrica y lo voy a encender para que escuchen el ruido. Ahora le voy a colocar una hoja de papel. No sopla. El ruido lo hace cuando está en movimiento. Voy a ponerlo fijo. Acá está fijo. Y como pueden ver, igual no sopla. Voy a desarmarlo y a comenzar a revisar para ver qué es lo que tiene. Ya le saqué la tapa al ventilador. Acá podemos ver el motor eléctrico. Y acá hay un capacitor de arranque. Normalmente, muchas veces, este capacitor se daña y por eso es que no gira el motor. Entonces voy a comenzar revisando primero el capacitor a ver en qué condiciones está. Acá está el capacitor y este 2.5 microfaradios. Vamos a medirlo a ver cuánto tiene. Para probar estos capacitores hay que tener un multímetro que mida capacitancia. Nos mide 1021 nanofaradios. Un microfaradio equivale a 1000 nanofaradios, lo que significa que este capacitor está en mal estado, ya que su valor es de 2.5 microfaradios. Bien amigos, como pudieron ver, el capacitor está dañado y lo voy a probar con este que tengo acá. Este es un poquito más grande, es de 3 microfaradios. Lo voy a probar solamente, mas no lo voy a dejar allí instalado porque de tamaño también es un poco más grande. Véanlo acá. Y no se puede adaptar donde él va. Entonces lo que voy a hacer ahora es probarlo a ver si el ventilador arranca. Si no arranca, seguiremos buscando a ver qué otra falla tiene. Acá tengo ya todos los cables desconectados y estos son los cables del motor. Estos dos cables que están acá son los del capacitor de arranque. Y estos cuatro que están acá, o estos tres, vienen siendo los de la velocidad del motor. Entonces voy a probar estos cables a ver si el motorcito arranca. Acá tenemos tres cables, blanco, rojo y azul. Los cables del capacitor son estos dos, negro y amarillo. Voy a conectar el capacitor. Este cable lo voy a pegar de este lado. O vamos a hacerlo de esta manera.
O mejor lo voy a probar con este capacitor que tengo acá. Esto es de 4 microfaradios. Vamos a poner este cable acá y este en el amarillo, que son los dos cables del capacitor, negro y amarillo. Al cable negro le vamos a colocar una línea de corriente, que en este caso serían 110 voltios. La otra línea de corriente, vamos a tocar cada una de estas puntas del cable blanco, rojo y azul. Cada cable de esto le corresponde a la velocidad del ventilador. Uno es lento, uno es un poco más rápido y el otro es mucho más rápido. En este momento no sabría decirle cuál de los tres es el más lento, ni el rápido, ni el mucho más rápido, ya que tengo que hacer unas pruebas con el tester y eso lo haré yo en otro video donde les voy a enseñar cómo identificar los cables de un ventilador, de un motor de ventilador. Entonces, la otra línea, tenemos acá en el capacitor una línea de corriente y la otra línea, como les dije, lo vamos a colocar en cada uno de estos cables. Al tocar este cable, debería arrancar el motor, o este o este. Entonces vamos a ver si arranca. Acá tengo ya conectada la línea de corriente y voy a medir para que vean cuánto marca. 115 voltios. Entonces voy a comenzar a tocar cable por cable a ver si arranca el motor. Voy a comenzar con el cable blanco. Fíjense cómo apenas se mueve. Vamos a ayudarlo un poco. Acá arrancó. Ahora voy a probar el cable rojo. Tiene ruido. Y ahora el cable azul. Este como que es el cable de la velocidad más baja. Vamos a repetir el cable blanco. Esta pudiera ser la velocidad intermedia. El rojo. Esta es la más alta. Acá pareciera que hubiera un problema de bocinas. Entonces ahora voy a sacar esta aspa para probar las bocinas a ver cómo están. Ya retiré el aspa o las aspas de ventilación, en este caso este cilindro, que es de forma redonda. Y acá tenemos la bocina. Esta bocina presenta un poquito de desgaste. El motor se siente un poco duro. Entonces voy a probar el motor ahora sin el aspa, a ver cómo trabaja. Ok, aquí ya instalé la corriente eléctrica y voy a comenzar. Voy a poner el rojo. Efectivamente, el ruido lo tiene el motor. Quiere decir que la bocina del motor está dañada.
Voy a desarmar el motor y a revisar la bocina a ver cómo está. Acá tengo el motor y efectivamente se siente como si estuviera pegado el eje central porque debería girar suavemente. Este motor no tiene tornillos para desarmarlo. Voy a ver si lo puedo destapar y revisar las bocinas a ver si se pueden reparar, a ver si las puedo cambiar. Aunque no le siento juego, lo que pudiera pasar acá es que de repente pueda que esté sucia porque de este lado se siente como un poco de grasa. Seguramente es la grasa que lleva el motor y con el polvo que lleva estos ventiladores con el tiempo al usarlo, seguramente se le creó como una pasta acá y por eso es que tiene frenado el eje central del motor, ya que no le siento ningún juego de este lado. Entonces voy a intentar desarmarlo a ver qué puedo hacer. Ya desarmé el motor y voy a hacerle una limpieza a las bocinas, ya que allá abajo se ve como un poco de grasa sucia, grasa negra. Ven cómo está eso. Eso es el polvo que tiene el ventilador con el tiempo. Se pega a la grasa y se forma como una pasta. Pero las bocinas están en buenas condiciones. Este también, fíjense cómo está duro. Voy a limpiar todo esto y a ponerle un poquito de grasa nueva para que pueda funcionar en perfecto estado. Bien amigos, como pueden observar ya está todo limpio y ahora voy a echarle la grasa y a comenzar a armar el motorcito para ponerlo a funcionar. Voy a colocarle la grasa. Fíjense como ya ahora gira mucho mejor. Otra cosa que se me olvidó decirles es que cuando desarmen este motor, traten de hacerle una marca para que lo armen igual, tal cual como lo desarmaron. Ya armé el motorcito. Fíjense ahora cómo gira mucho mejor. Y voy a probarlo ahora antes de montarlo en el ventilador. A ver cómo trabaja. Voy a encender el motorcito. Y aquí, como pueden ver, está trabajando. Vamos a cambiar la velocidad, que esté más rápida. Y vamos a ponerlo en el blanco. Es como intermedio. El más lento parece que es el azul. Vamos a ver el rojo. El gris no, el blanco. Sí, el rojo es el más rápido. Bien, ahora sí voy a instalar el motorcito en el ventilador, porque no es lo mismo ponerlo a trabajar así solo
que con el aspa de ventilación, con esta aspa. Porque sin esto no le genera ningún peso al motorcito. Y si le pongo esto, ya es un peso adicional que tiene el motor y hay que ver si puede hacer que arranque con este peso. Hay algo acá en la instalación eléctrica del ventilador que me sucedió que les quiero contar. Este cable gris viene de acá del motorcito y este cable va conectado a la línea de corriente de 110 voltios, que son estos dos cables que van acá, el cable rojo y el cable azul. El cable gris va conectado al cable azul. Al estar aquí conectado y estar ya toda la instalación hecha, el ventilador debió haber prendido y no prendió. Por lo tanto, tuve que puentear un cable de la salida de corriente de 110 voltios a un cable del capacitor. Este cable azul, blanco y rojo son los cables de velocidad del ventilador. El amarillo es un cable de salida de corriente. Como pueden ver, está el cable de salida de corriente de 110 voltios pegado al cable rojo y el cable azul también es otro cable de salida de corriente que va pegado al capacitor. Este grupo de cables que ustedes ven acá son los que van al control de mando del ventilador, que son estos que están acá. El cable rojo, el cable blanco y el cable azul son cables de velocidad. Y el cable amarillo es el cable de corriente, de una de las salidas de corriente que va pegado hacia el reloj. Va pegado acá en el reloj. Y este cable negro es una salida de corriente también que va pegado a la alimentación de 110 voltios. Les voy a mostrar ahora cómo el ventilador prende, ya que con este cable conectado a la salida de alimentación de 110 voltios no prendió. Como pueden ver, acá está el ventilador funcionando en todas sus velocidades. Esta es otra y esta es otra velocidad. Lo que no va a funcionar va a ser el temporizador. Bien amigos, acabo de terminar de armar el ventilador y ahora voy a encenderlo. Esta es la primera velocidad. Ahora sí sopla el ventilador y no tiene ruido. Vamos a probar la otra. Y vamos a probar la tercera. Lo que sí no pude quitarle fue el ruido que tiene al girar, ya que ese motorcito es un poco complicado de desarmar y preferí dejarlo así. De todos modos, si lo van a usar, si les molesta el ruido, lo que pueden hacer es dejarlo fijo y así el ventilador no suena. Bien amigos,
Esto ha sido todo por hoy. Si les gustó el video, compártanlo, denle like, suscríbanse al canal y activen la campanita para que estén pendientes cada vez que suba un video. Nos vemos en una próxima oportunidad.